เป็นแกหนึ่งจีปนยี่กิลาลดำตังหนึ่งกันหินีทอมรังเบสตาดักลิตุมกระชิงฮอนเอเมซีพันลิตุมจุนหนึ่งริโลมาสวาเฮมนังเอกเลมปนจีพันสีลังลิพันจุนหนึ่งริโลมาเสียลังลิตันนังจีแจ็คดูโลมาสีนนหนึ่งกันทอมปาร์เอลสิตาละบางสวาเฮมมันอันตละบางสวนังเคลมเคลละAnte nang lerong along la poson isi ki project mate phere meme la poson hembana sonje plang det nang legi thek long mateng pen ko pisi pungtung lo aso abang ke nilitum nilin ben puji bangke chilang no dak lo nilitum thang rong ru along poson ke dukok ke sita nilitum rong ben sita chingwai bom lo don mi carpen sonse ki klem ponji kupusi nilitum ki klem ponji ma pusi nilitum chingwai pon bo la si jongsi litum ka ching hon MEC phan nam ma chumning ritu po lang litan jongsi nang klem tipe ten litum rong besita non mi carpe henta ke klem ponji phan sin litum chisik pon bom tangde non la jasimet la bangso isi dia center long isi workers tum doji la bangso workers tum non mat lug than bo mate pine keron bom bom la poson doji la bangso lang tum ke klem pon bom mate lug than pon bom kuna siki than la bangso hem la puan there men pin pen kidukoke so non mat ke nilitum dak bon mikar lat rong si along sin nilitum non mat a hem heno abedelo posi aga along ka pret bang a hem sin nilitum chingki pencil la bang so ICD so sumar pa non mat pathan ponbo tangde la bangso hem la ting pin ni vak elo la bangso hem heng no pin lo nang ka chinia teng pen kopian nengan asila bangso hem na poson khotona ke dulong lo mate repairing na poson phanan ta thanglat nai klani pan sarkar pen avilang non mat ke nili mupen ta ningji lo mane tum kaching hon MEC phansi bangso puthak tuming ri lo na selang li nang chichak lo sita non nang kan thompli an ke par thuan lo sita la bangso hem non mat nang odela la bangso CDS center long workers ta pen helper doji la tu moment han pek jate Rebecca Hansepi la pen ta doing tipi narang tum dhano gedi